Rezultadu teste laboratóriu mak hatudu foos ho marka furak liu la tama iha kategoria atu konsumu. Durante ne'e foos ho marka furak liu sirkula ona iha merkadu Timor-Leste. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo inspesaun no fiskalizasaun ba armazén empreza Lesun iha fulan kotuk, no iha inspesaun ne'e, AIFAESA identifika foos estragadu, produtu estragadu no espiradu iha armazén empreza nian, no halo selajen ba foos ho marka furak liu. Aleinde ne'e, AIFAESA mós foti amostra husi foos ho marka furak liu iha kompañia Lesun hodi halo teste iha laboratóriu Bepom Indonézia Kupang. Inspetora Jerál AIFAESA hateten, rezultadu husi teste, foos ho marka furak liu ne'ebé importa husi kompañia Lesun, husi nasaun Pakistaun, la tama kategoria mínimu kualidade atu konsumu, tanba kontaminadu ho mikroorganizmu ne'ebé bele prodús mikotoksina ne'ebé bele kauza ba kankru. Liuhusi via terrestre, ekipa téknika husi Deporal transporta ka lori amostrajen ba Kupang, no iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2025, entrega amostrajen hirak-ne'e ba laboratóriu Bepom Kupang hodi halo teste. Objetivu husi teste amostrajen foos ho marka furak liu iha laboratóriu Bepom Kupang maka hanesan: Primeiru, atu konfirma kualidade produtu foos marka furak liu. Segundu, atu identifika substánsia perigoza sira ne'ebé kontamina iha foos refere. Faktus ne'ebé mak hatudu husi rezultadu teste laboratóriu katak foos ho marka furak liu, AIFAESA iha momentu ne'e halo kedas selajen ba iha produtus ne'e. Ho rezultadu ida-ne'e atu hatete ba iha públiku, liuliu ba iha kompañia ne'ebé maka importa, esporta produtu ida-ne'e, atu bele hapara nia distribuisaun ba iha fatin komersiál ou operadores ekonómikus sira ne'ebé hakarak atu asesu, husu atu labele asesu ba foos furak liu, bazeia ba rezultadu ne'ebé foin fó. Nia la tama iha estandar mínimu tebetebes mós nia la tama, signifika katak atu ba konsumu umanu ita la aseita atu bele iha fatin komersializasaun foos produtu furak liu atu labele sirkula. Aleinde ne'e, Diretora Departamentu Planu Operasionál, Analiza Risku no Laboratóriu, Josefina Clarinha, mós afirma, amostra primeiru rezultadu teste foos furak liu kontaminadu ho materiál seluk ne'ebé sei kauza ba moras iha futuru. Rezultadu ne'e hatudu katak foos ho marka furak liu la tama ba kategoria kualidade mínimu ba konsumu umanu. Ne'e haree husi teste parámetru organoléptika, fíziku no kímiku tuir padraun SNI 6128-2020. No padraun Codex Alimentarius Commission Standard for Rice, CXS 198-1995, ne'ebé sai hanesan referénsia. Ho rezultadu teste iha laboratóriu ne'ebé hatudu foos ho marka furak liu la tama kategoria atu konsumu, Inspetora Jerál AIFAESA husu ba konsumidór atu labele konsumu tan foos ne'e, tanba sei hamosu moras kankru. AIFAESA mós husu ba operadór ekonómiku sira, liuliu kompañia Lesun, atu dada fila foos ho marka furak liu ne'ebé espalla ona iha merkadu. Ho irregularidade ne'ebé komete husi kompañia Lesun, AIFAESA sei aplika sansaun administrativu. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kamaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Ekipa kobertura, GMN.